Ashama akkam jirtan hordoftoota BKTU jecha sagalee gabaabaa afaan Oromoo barreessuu fi dubbisuu kan waliin barannu ta'a. Jecha sagalee gabaabaa ijaaruutii fi jalqaba irratti sagalee gabaabaatu nu barbaachisa. Jechi walitti qindoominaa sagaleeti. Kanaafi sagalee gabaabaa fi sagalee gabaabaa gaafa walitti fidnu jecha sagalee gabaabaa nuuf kennaa jechuudha. Kana dura sagalee gabaaboo jechuun maal akka ta'e ilaallee jirra. Asitti kallattii ani sagaloota kana walitti fidnee akkamittiin jechoota akka barreessinu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Qofa kan jettu barreessuu fi jalqaba irratti qoo jenna. Itti aansee faa jenna. Gaafa walitti daballu qofa. Haala kanaan walirratti dubbisaa deemnaa jechuudha. Lafa kan jettu barreessituu isiniin jedhameeti. Lafa. Laafa jettu. Laafa. Lafa. Haala kanaatiin barreessaa deemnaa jechuudha. Laa. Mala. Bade. Laga. Laga. Lama. Boca. Nafa. Nama. Fide. Bofa. Bona. Tole. Luka. Luba. Situ. Tola. Isa. Lixe. Tika. Ija. Sona. Sila. Tora. Nuti. Tasa. Wace. Muka. Mana. Muge. Mara. Mure. Qabe. Soba. Saba. Rafe. Nuyi. Quba. Qabi. Qixa.
qixa, qoo, tee, qote, qote, raa, qaa, raqa, raqa. Coo, baa, coba, coba, goo, daa, goda, goda, qaa, ree, qare, qare, cii, tee, cite, cite, fii, xee, fixe, fixe, jaa, raa, jara, jara, boo, ruu, boru, boru, jaa, laa, jala, jala, haa, ree, hare, hare, baa, qaa, baqa, baqa, buu, naa, buna, buna, haa, tee, hate, hate, fii, ra, fira, fira, dii, ree, dire, dire, duu, raa, dura, dura, fuu, ree, fure, fure, baa, ree, bare, bare, bii, raa, bira, bira, koo, ree, kore, kore, goo, saa, gosa, gosa, jii, raa, jira, jira, haa, qaa, haqa, haqa, tuu, mee, tume, tume, cii, ree, cire, cire, kuu, tee, kute, kute, duu, tee, dute, dute, goo, laa, gola, gola, haa, fee, hafe, hafe, cuu, fee, cufe, cufe, faa, laa, fala, fala, buu, lee, bule, bule, hii, maa, hima, hima, nuu, maa, numa, numa, gaa, lee, gale, gale, hii, mee, hime, hime, kuu, maa, kuma, kuma, baa, gaa, baga, baga, loo, laa, lola, lola, guu, bee, gube, gube, guu, maa, guma, guma, bahe, hee, bahe, bahe, gaa,
hee, gahe, gahe.